Perfect. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baiti jannati. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jamaah dakwah Walimatul Urusy yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bak malam nyang mubahgia raya nyoe, tanyoe banmandum ka tameusapat-sapat di rumoh nyang mulia nyoe. Ulôn tuan jujur, haba Pak Geuchik bunoe luar biasa. Meunyoe memang nyoe nyang phon acara bak geutanyoe, bak ureuëng meukawen peugét acara ceuramah, bak ureuëng meukawen peugét acara dakwah, nyoe sungguh luar biasa. Tapi nyang lucu meunoe bak gob ka kayém. Ulôn tuan lam buleuen nyoe na dua pat ceuramah ureuëng meukawen, teumasok barosa ulôn tuan ceuramah di Batu Fat, Blang Pulo, bak ureuëng meunikah. Keumudian buleuen baroe ulôn tuan dakwah di Nagan Raya bak ureuëng meukawen. Jadi hana aséng lé bak ureuëng meukawen tapeugét acara dakwah. Hana aséng lé bak ureuëng meukawen tapeugét acara ceuramah. Daripada tanyoe bak ureuëng meukawen tajak peugét meulagu, tajak peugét keyboard-keyboard, maka ulôn tuan rasa nyoe beujeuet keu cuntoh pada rumoh-rumoh nyang laén untuk jeuet tapeugét acara lagée nyoe rupa. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe banmandum singoh uroe akhirat beumeurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teungku Imum Gampông, gurée geutanyoe beusama, gurée ulôn tuan, gurée ureuëng syik ulôn tuan nyang tanyoe peumulia, tameulakée Abu Imum beuseuhat badan, beupanyang umu, mudah raseuki. Insya Allah tameulakée singoh Abu Imum meunyoe geuwoe bak Allah, tameulakée bak Allah, beugeuwoe bak Allah lam keuadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teungku Geuchik nyang kamoe peumulia, Keupala Dusun Lhok Jumpet nyang kamoe peumulia, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe banmandum peurangkat gampông, baik tuha peuet maupun tuha lapan, tuha adat, tuha pakat nyang hana mungken kamoe sebutkan satu persatu, insya Allah dimuliakan Allah. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada abi ngon mi po rumoh nyoe nyang mulia dan seluruh keluarga. Tameudoa bak Allah, keluarga rumoh nyoe beujeuet keluarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Kepada seluruh hadirin dan hadirat, istimewa keu aneuk dayah nyang ka trok. Jadi pakon trok aneuk dayah? Dikarenakan po rumoh ngon aneuk dayah. Po rumoh aneuk dayah, maka nyang trok aneuk dayah. Maka tanyoe di peugah peukawen aneuk, pakon nyang trok awak piep sabe? Karena memang po rumoh nyang dipiep. Hana pat tailak. Hana pat tailak. Meunyoe aneuk tanyoe aneuk-aneuk biasa mantong, nyang trok ngon jih ureuëng biasa-biasa mantong. Meunyoe aneuk tanyoe pancuri, nyang trok partai-partai ngon jih lah. Partai awak pajoh-pajoh ceumeucue. Insya Allah. Jadi nyoe aneuk dayah, pakon ramé aneuk dayah? Karena po rumoh linto ureuëng dayah. Maka nyang geuba ngon aneuk dayah. Na laén-laén mungken ngon abang, ngon adik, ngon kak, wajar. Tapi nyang ramé aneuk dayah pakon ngon linto. Maka idéh kalon mantong meunoe. Idéh meunyoe nak kalon aneuk droeneuh, neumeukawen idéh. Neukalon soe nyang ramé nyang trok. Meunyoe nyang ramé trok dukui sabe, berarti aneuk droe meukat sabe nyan beutôi. Jadi jaga-jaga beutôi. Insya Allah, amin ya Allah rabbal alamin. Kan ilôn nyang hireuen aneuk miet lhèe droe tapi karu. Padahai dua. Lhèe karu. Empat sagai lhèe. Jangan ribut. Neuk, jangan ribut ya. Bèk karu. Karu kah mang kamoe ni. Padum le keluarga-keluarga nyang meucre gara-gara kah karu ni. Ya, Bu. Kadang-kadang aneuk miet karu meucre. Kadang-kadang dia bunoe. Cobaan macam-macam. Kadang-kadang bunoe. Kadang-kadang watèe phôn tameukawen suami istri bahagia ni, hana karu-karu. Dua, hana cewek-cewek je, hana karu-karu. Na aneuk ka meulahé karu ni. Na aneuk ka meulahé karu, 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 karu. Makin dua boh aneuk, makin tiga karu. Makin rayeuk aneuk, makin tiga karu. Ladôm na hana karu bak aneuk. Watèe na aneuk aman cit. Ladôm mak tuan. Karu gara-gara mak tuan. Mak tuan le that ikut nyampur urusan keluarga aneuk. Nyan mak tuan le glak na deh. Mak tuan hanjeuet ikut nyampur urusan aneuk lé. Ladôm mak tuan gèt akai, hana pèp-pèp, hana sapeue. Mak tanyoe nyang bahaya. Nyan ujian bak mak. Kadang-kadang mak tu beutôi, bèrèh mak. Suami istri beutôi, aneuk beutôi, mak tuan beutôi, mak droe beutôi, masalah cit tetangga. Ma Abu Lahab nyang nyan. Masalah cit tu. Ka karu lé dia. Ada tetangga bèrèh kadang-kadang. Dumpu bèrèh. Isi. Pokoknya ina saja masalah. Maka kami lakèe bak Allah bèk na. Aneuk miet dia. Kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Sebenarnya ulôn tuan watèe meuteurimong jadwal nyoe phôn agak-agak beu. Karena ulôn tuan nyoe dakwah karab 3 buleuen nyoe hana piôh-piôh. Nyoe teumasok beuklam di Bireuen, malam singoh Banda Aceh, malam lusa Nagan Raya, malam lusa raya Grong-Grong. Habéh Grong-Grong Batu Phak, nyang keuadék Aceh Tamiang. Kalau peugah hék luar biasa, lelah luar biasa, tapi lôn anggap malam nyoe istirahat. Hana that peugah haba ngon ramé-ramé ureueng. Taeu nyoe hana that ramé, tapi lagèe hi ramé cut peugah haba. Mi ngon abi sekalian yang luar biasa. Neukalon, hai. Nyang jak keunoe, nyang trok keunoe nyoe beujeuet keu contoh singoh peugah acara nyoe. Ilôn setuju lagèe Syik Baha peugah. Meunyoe singoh neuundang lôn lom untuk peugah haba keunoe jeuet. Pre jeuet. Bak ureueng meukawen neuundang peugah haba pre jeuet. Tapi nyang bèk lam mulod-mulod. Teungku, i kamoe hana péng mak cok droeneuh. Hana jok seudeukah keu droeneuh. I kamoe nyang na péng cit 200 teungku jeuet, jeuet. Hana masalah. Penting lagèe nyoe peugah acara. Nyoe luar biasa. Tanyoe tapeukawen aneuk talakèe rahmat ridha daripada Allah. Tapi bak malam tapeukawen aneuk tapeudeh musik ubé-bé raya. Ék treun ridha Allah. Ék geuboh ridha Allah. Jameun, jameun ibu. Jameun, jinoe ho. Jameun asèe rumoh khanduri, depo rumoh jak bloe bakong teungoh kilo. Depo rumoh jak bloe bakong sikilo jak peuduek keu aneuk muda likot na item jak. Piep bakong di aneuk muda likot. Hirup aneuk muda likot nak tinggai keureuja. Abéh piep bakong, kai goyang-goyang keupala. Singoh jih poh 12 baru trok jak peuabéh kaméng gob. Maka lôn peugah hana cucok. Acara lagèe nyoe, oh Teungku, kamoe bèk peugah acara lagèe nyoe Teungku. Kamoe peugah beuet mantong jeuet, jeuet. Qari neuundang meulhèe droe, neuyue kheun beuet inoe mantong, leubeh gèt lom. Daripada hana geudong-geudong musik hana mampu. Maka lôn tuan peugah meunoe. Nyoe alhamdulillah, nyoe rahmat dan ridha Allah. Nyoe meunyoe jeuet po rumoh jaga acara nyoe sampai singoh. Man singoh Teungku hana musik, hana beuet sagai. Jeuet na musik nyoe. Lagu-lagu Islami lah. Jilbab, jilbab putih. Ha, boleh kurang lagu nyan. Atau yang keren macam tu. Bila Izrail datang memanggil. Ya, ureueng lagu sakratul maut beh daripada itu. Ya, ureueng hana lagu beh, ih, bubuh hana tak le baju. Lagu nyan model mana. Nyoe tak gudung-gudung musik, tum, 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 tak ada dah. Maka mi abi sekalian, nyoe malam nyoe jeuet keu contoh. Pak Geuchik. Ureueng gampông, ureueng tuha gampông, meunyoe na ureueng peugah acara lagèe nyoe, Pak Geuchik neujak. Dukung peugah. Karena nyoe acara gèt, acara yang diridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi abi sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn tuan na peugah peue laén, peugah masalah kawin lagèe nyoe. Memang kadang-kadang bunoe, ada peugah-peugah haba lagèe nyoe, galak dikit lom. Hawa tu. Hai hawa tu bunoe. Watèe masa tanyoe jameun ka hana peulamin-peulamin lagèe nyoe. Meunyoe jinoe kan peulamin ka u luwa. Meunyoe tanyoe jameun ka lam kama peulamin idéh. Idéh laju geupeusijuek bak nèk kasôm hom idéh gru, gru, gru. Ka di acara. Meunyoe jinoe neukalon ka na son. Meunyoe jinoe neukalon acara ka peulamin i luwa, na peulamin i dalam lom. Lheueh nyan jinoe ka modern lom, ka peugöt catering. Ha, nyoe, inoe catering. Ha, nyan catering bak geuchik. Nyoe bak lôn masalah catering. Nyoe lakèe meu'ah nyang po-po catering. Meusti na po-po catering dalam. Catering masalah. Ketika tapeugöt catering lam saboh gampông, seubeuna jih lam gampông nyan persatuan ka kureueng. Lam gampông nyan persaudaraan ka kureueng. Padahai watèe magun, watèe ureueng meuninggai, angkeuh inan meuturi antara keluarga ngon keluarga. Geujak keluarga idéh Buloh, geujak keluarga idéh Simpang Keramat, trok keluarga idéh Lhok Sukon. Bak cang-cang capli nyan peugah-peugah. Tadi pane Kak Tun? Hana, ilôn i Buloh. Oh, keluarga Teungku Dun i Buloh droeneuh. Nyang bak cang-cang capli nyan geupeugah-peugah. Inan keuh meukait-kait saudara. Tapi meunyoe peugah catering jih kan? Jih ngieng bak peugah haba, ka peugah haba jih. Jih bunoe nyang kheun bak lôn, watèe duek inan, teupeulewat lôn peue kheun, salam inan. Jih duek jih salam kèe. Mangat tu ada mimik bibir. Nyan lôn bak isi warga lôn. Nyan model ni, nyan rayeuk leubeh paléh manyang lom. Nyan lah bak isi. Ayo, hai, ada dia bunoe. Salam lé itu. Ini bunoe dah. Pakak bak igoe. Alah, aneuk miet. Lôn ka meurusak ngon jih, ayo, mengayah jih, ayo, baju. Hai, ka peugah nyan. Hai, ini. Jadi, bunoe. Catering tu, neu, ureueng geujak catering poh 12. Apa dia kata? Jaga awak je. Pingan hana payah rhah lé. Aneuk muda bak meunyoe kon catering kompak di keu, ikhém-khém keudroe, sigoe-goe meurumpok aneuk muda sabe keudroe-droe, ikhém-khém ubé raya keudroe, rhah-rhah pingan keudroe, nyan aneuk inong na buet, ya intat nyoe, ya intat jih, ya intat nyoe, ya intat jih. Semua persaudaraan. Maka lôn peugah dia bunoe lôn, udép jeuet di kota, udép jeuet beugaya, tapi bèk sampai udép tanyoe meninggalkan hal-hal yang di gampông. Udép ala gampông Teungku mangat nyan. Kalah dah. Dah kalah dah. Dah bunoe. Ni, ni. Udép ala gampông Teungku mangat. Ilôn meunyoe neuyue piléh Teungku. Lôn tanyong bak lôn bunoe. Teungku Junaidi, idroeneuh neungajar di kota Lhokseumawe ka 15 thon. Pakon neutinggai di Lhoksukon? Neujak 15 thon u Lhoksukon. Lôn peugah bunoe bak ureueng nyan. Meunyoe meuudép Teungku mangat that i gampông. Meuudép mangat i gampông, mita péng mangat i kota. Jeuet mita péng hana peue i kota, tapi meuudép mangat i gampông. Neukalon rumoh i gampông. Hana panyang pageue. Jinoe rumoh i kota jih neukalon ka beutôp ngon seng lah, mu dalam hana deuh kalon. Bahkan jinoe i kota na ureueng meuninggai ka lhèe uroe beusoe teupeu that. Meunyoe i gampông mangat that. Peugah contoh i gampông. Iwoe lakoe teuh poh 12 malam. Lakoe teuh supir. Sab iwoe teuh rumoh, tinggai gampông. Sab iwoe rumoh lakoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, abang, abang, oh, ke. Hai, dek, that juga ku. Puna ka peugah, dek, kabeh hai bang, hai na ka puna, dek. Bagi cara yo. Hom, sép brat, dek. Na boh-boh manok dah. Uman, boh manok cit bunoe, ma beh adik pajoh bunoe, terakhir bunoe lôn cit boh manok ata sapi. Kiban man, oh, hana pu, jak sampai rumoh bak Kak Mah, hana cit na bak Kak Mah boh manok saboh. Anjir kalian. Poh 12 malam dah jejak rumoh samping, meunyoe gampông tu. Poh 12 malam dah tok-tok. Mah. Assalamualaikum. Mah. Berarti nyang tok-tok pintoe ka ti. Kena jemaah nyoe. Nyoe nyang nan-nan nyang sama nyang peugah-peugah nyoe berarti kesalahan di pihak skenario. Kiban ti, ai mah lakèe meu'ah, na boh saboh. Peue boh kah malam-malam? Hai boh manok. Geusoe keu suami lôn barô geuwoe deuk geude. Ah, kacok lam kulkas. Ah, cit na tinggai saboh teuk. Jak cok lam kulkas. Keutijih cok rumoh gob geupuwoe keunoe geucroh boh manok geupajoh. Singoh jak jok pulang boh manok nyan. Kadang-kadang geukheun lom, "Hai hana payah hayok pulang, singoh watèe hana boh bak lôn geucok boh-boh kah." Lam gampông mantong tatijik Teungku, mantong jak rumoh sampéng. Hawa teuboh limeng, teusambai. Hawa teuboh limeng ngon pui, ngon udeue ngon sabé. Kak nah deungoe geurah ija dikeue. Nah. Kiban ni. Hai nah, kami boh limeng dua boh beuh. Jeuet kacok laju. Dua boh teulakée, dua boh keureutah teupeu. Tapi jeuet meunyoe gampông. Meunyoe kota teupeu tadi. Maka lôn peugah meunyoe udeb teupeu mangat that gampông. Ane kalon na balée-balée keu rumoh, duek-duek di bak jambée. Hana-hana buet, gutée-gutée. Cit na saja keujadian. Kalon-kalon gutée nangkrong. Nyan lagée bak preh-preh eungkôt di gampông. Ramé-ramé preh eungkôt. Peurumoh Bang Lah, peurumoh Bang Baha, peurumoh Bang Ta, peurumoh Teungku Junaidi. Ka teuduek inan mandum bak preh-preh eungkôt. Nyang jilbab meusaboh tan di inong nyan. Ka teuduek inan ramé-ramé. Paih lewat ureueng dum soe lewat geukheun. Paih lewat Bang Lah. Bang Lah meukat eungkôt. Bang Lah! Nyan watée geuh sang-sang cit na péng 50 ribée lam kantong, padahai cit mutang tu. Maka lôn peugah lôn, nyoe udeb mangat that gampông. Maka tanyoe ureueng gampông biasa mantong udeb ala gampông. Hana payah taudeb ala kota. Di kota kiban meuudeb. Kamu-kamu, saya-saya. Kamu-kamu, saya-saya. Lôn-lôn, gua-gua. Kah hana peugah peue teuseurah, lôn hana peugah peue teuseurah. Kah bèk kamoe urusan buet lôn, lôn hana urusan buet kah. Meunyoe kota meunan Teungku udeb. Ulôn tuan pernah Jameun watée woe dayah, na pernah meujak u Jawa, Teungku, sekitar siteungoh buleuen di Jawa. Neubayang siteungoh buleuen lôn tuan tinggai bak rumoh sewa abang lôn tuan, ureueng di sampéng rumoh lôn tuan hana meuturi. Siteungoh buleuen 15 uroe Teungku, hana taturi ureueng sampéng rumoh. Pakon? Dikarenakan kesibukan, dikarenakan ureueng masing-masing ngon kegiatan masing-masing. Maka tanyoe neu, jameun di gampông. Nyoe nyang bahaya tiap peuduek aneuk miet. Nyoe bak dakwah tiap aneuk miet ikeu, tiep ulèe Teungku. Tapi aneuk miet lagèe nyoe, awak nyoe ka maju-maju cit. Bajèe-bajèe göt keu dia. Ka lagèe nyoe jameun. Nyoe banyak-banyak nyoe jameun ka meulubut thong lam na. Jameun-jameun nyoe. Ka mantong dari boh tidit nyan. Mantong dari boh tidit dulu duhai. Meuyoi dah. Na peureumeun? Pulang ke ngai duli. Ada bu, bèk, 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 bèk. Ai, dia buroe ni. Ini ke udah di sini. Hai ni, neu gampông jameun ni. Udép di gampông, kalau udép di gampông. Na ureueng sakét saboh di gampông tu, meunandum meudeupu. Ureueng sakét ni. Ureueng sakét saboh di gampông meunandum meudeupu, nyan beungoh nyoe geujak peureté kak nyoe geujak saweue ureueng sakét nyan, eunteuk cok uroe peureté kak jih lom, eunteuk malam na trok ureueng mi-mi laén lom, meunandum jak saweue ureueng sakét jameun. Meunyoe jinoe, hana lé lagèe. Pakon? Karena tanyoe walaupun udép ka lam gampông, tapi ka lagèe meukota. Udép lam gampông, tapi ka sok-sok gaya-gaya kota. Maka meunyoe na ureueng tanyong meunoe, "Pak Geuchik, Teungku Imum, pakon mubah that tanyoe uroe nyoe?" Sebenarnya mubah tanyoe uroe nyoe gaya udép dikarenakan alat komunikasi nyan. Mubah tanyoe gaya udép gara-gara alat komunikasi. Lakèe meu'ah. HP nyan beupeungaruh that keu udép tanyoe. Jameun lôn mantong SMA Teungku gohlom na HP. Ulôn tuan jeuet keu guru bak dayah, mantong nyang pakèk HP ureueng-ureueng kaya. Hana HP. Jinoe rata sagoe aneuk geutanyoe imat HP bak jaroe. Gara-gara HP nyan keu ubah. Gara-gara HP nyan takalon di geutanyoe keumudian dunia luwa. Gara-gara HP takalon kiban keuadaan di luwa. Maka uroe nyoe geutanyoe meuikot-ikot. Nyoe nak peugah keu chip bacut, lakèe meu'ah. Nyang lucu tanyoe ureueng Aceh bak meuikot-ikot nyang hana jeulaih. Chip uroe nyoe ngon ulôn tuan di Jawa bak grup geutanyoe meunoe. "Eh, Ustaz Junaidi, Wan, apa di Aceh marak kali chip ya?" "Iya." "Kayak mana chip itu? Kami kok nggak tahu di Jawa ni." Mui Jawa hana tahu chip itu. Chip yang paling gawat, yang paling hancur di Aceh. Nado main chip. Geuchik main chip. Hai kan chip gampông nyoe, chip gampông laén. Na nyang teungku main chip. Nyan aneuk dayah nyan walaupun peugah-peugah chip, na nyang main chip nyan. Na. Karena kesenangan, polisi main chip. Meunyoe tatamong kantô, ilôn bak kantô-kantô bak isi. Meunan duit ICU. Maka lôn peugah meunoe, lucu nyoe udép. Geutanyoe galak ikot-ikot gob nyang hana-hana pasti. Galak ikot-ikot gob nyang hana jeulaih. Tiep peubloe ata nyan, tapuwoe rumoh, tapajoh keudroe, lagèe tapajoh atra hareuem. Maka adik-adik lôn nyang na hadir nyoe mudah lôn jeumpit. Lôn anggap aneuk-aneuk muda lôn jeumpit nyoe adik-adik lôn. Keu lôn nyoe abang, lôn peuingat droe aneuk muda. Geutanyoe buet-buet nyang tapeubuet nyoe buet-buet nyang na faedah keu agama. Lagèe malam minggu nyoe lôn deungoe na peugöt dakwah, dukungan bak lôn. Bila peureulèe singoh neujak rumoh pula lôn, teuseudeukah na bak lôn. Lagèe neujak jameun bak lôn phon nyang lakèe lôn dakwah keunoe, singoh neujak bèk lôn lakèe dakwah, nyang lakèe seudeukah bak lôn, lôn bi, meunyoe keu Lhok Jeumpit, meunyoe keu Meunasah Blang, gampông lôn. Lagèe nyan aneuk muda galak. Aneuk muda beubersatu bak teumpat-teumpat keubaikan. Aneuk muda beubersatu bak teumpat-teumpat nyang göt. Peugöt persatuan aneuk muda. Contoh, geutanyoe di Lhok Jeumpit nyoe, bèk sampai na ureueng meukawen, na aneuk muda hana trok bak ureueng meukawen nyoe. Meunyoe seandai hana tajak bak ureueng meukawen, singoh bèk salah watèe meukawen bak geutanyoe, hana ijak rumoh lé. Beumeunan persatuan aneuk muda melalui ketua pemuda. Baik itu ketua pemuda gampông maupun ketua pemuda dusun. Peugöt peraturan lam gampông, khusus keu aneuk muda. Beuneupatéh, hebat saboh-saboh gampông apabila hebat aneuk muda. Reuloh saboh-saboh gampông, reuloh aneuk muda. Meunyoe jak kumpul-kumpul sama-sama, kompak-kompak bak piep sabé le gob. Kumpul sama-sama jak kalon HP main chip le gob-gob. Tapi ketika kompak dalam kebaikan, nyoe malam minggu nyoe, jak aneuk droe dipeugöt dakwah, dai cilik dari Simpang Keramat, dari Buloh Blang Arab, beres peugah haba, jak. Aneuk muda, seumangat dipeugöt acara dakwah, maka didukung aneuk muda, muda-muda lagèe nyan. Nyang peugah teuk, hai meutajak pih bak dakwah. Ketika ipeugöt keubaikan hana neudukung, ketika ipeubuet brok neukheun, nyan nyang salah lom. Maka nyoe Lhok Jeumpit terkhusus, Meunasah Blang pada umumnya. Ayo kita bangun gampông. Meunasah Blang pernah terkenal. Beuklam lôn dakwah di Bireuen. Jadi lôn kheun, geutanyoe lé teungku nyan bak lôn. Singoh pat dakwah malam singoh di Meunasah Blang Kandang lôn peugah. Peue kheun ureueng nyan? Hai, kamoe meudeungoe ureueng Meunasah Blang Kandang nyan beu-beu dah. Teuingat jameun watèe masa Ahmad Kandang. Lôn peugah, jameun. Man jinoe, laén barang. Hana beusatu lé, hana beusatu. Meunyoe jameun kok neupeugah meunan, gampông kèe nyang peugah. Meudoa that. Meunyoe jameun ureueng Meunasah Blang watèe deungoe dari pane Meunasah Blang, dari pane aneuk muda Meunasah Blang, galak tadeungoe. Tapi meunyoe jinoe, hana lé. Maka aneuk muda, ayo, kita bangun kembali. Kita pernah punya generasi emas. Kita pernah punya orang-orang yang hebat di sini. Kandang pernah ithèe gob, pernah ithèe sampai u luwa nanggroe, Ahmad Kandang, abang dari Kandang, ureueng-ureueng Kandang beuhe geubela keubeunaran. Maka nyan ka bangkitkan kembali, bukan dalam keburukan, bukan dalam kemaksiatan, tapi dalam kebaikan, kompak di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk muda mulai singoh, peuramé dusun Lhok Jeumpit, peuramé hinan bak musala Lhok Jeumpit bak balè nyan. Aneuk muda singoh, peuramé meulasah. Nyan nyang disebut aneuk muda nyang maju. Bukan ramé lam soal maksiat, bukan ramé yak soal yak duek-duek bak keudè sampai poh 12, woe poh 2, kemudian teuboh tan mugrib, han, bukan meunan. Udeblah sesuai dengan kadar, bantu agama Allah, maka engkau akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang gohlom meukawen, kawen laju. Aneuk muda nyang gohlom-gohlom meukawen, bèk sampai maté plah. Nyan, meukawen bèk leubeh umu 30. Linto padum umu? Ku Fajar? 23. Dan saban lagèe lôn jameun 24. Awai gatai. Hai, meukawen. Peue hukôm kawen Teungku? Mubah. Boleh meukawen, boleh tidak meukawen. Tapi setelah tabagi-bagi hukôm kawen jeuet keu peuet. Haleue, wajéb, sunat, makruh, hareuem. Na ureueng meukawen wajéb? Na. Sidroe aneuk muda ka na péng. Sidroe aneuk muda ka mampu. Péng na, ekonomi na, keurija na, gaji ka na, gatai pih na. Wajéb meukawen. Nyang keudua, sunat meukawen. Tameukawen meurumpok pahala, hana meukawen hana bu. Soe? Aneuk muda nyang na keurija, aneuk muda nyang na péng, aneuk muda nyang ka na raseuki, aneuk muda nyang ka na buet, aneuk muda nyang ka mampu, tapi mantong fokus jak beuet, mantong fokus jak sikula, mantong fokus keupada karir, hana pike keu cewek, hana pike keu inong, hana gatai, hana jak tung-tung inong, sunat meukawen. Meukawen meurumpok pahala, hana meukawen hana. Nyang keulhèe makruh meukawen. Buet tan, sapu han, péng tan, beudôh éh poh 10, éh poh 4, galak keu inong 1000, makruh meukawen. Nyan hana galak Allah model-model nyan ureueng meukawen. Nyang terakhir, hareuem meukawen. Apabila na tujuan tameukawen untuk tapeusakét até pasangan. Contoh ni, uroe jih nèk tanyoe ngon nèk jih na masalah. Bapak tanyoe bapak jih na masalah. Tameukawen tanyoe untuk tabalah sakét até nyan. Maka huköm meukawen nyan lah hareuem. Nyan meunyoe na lam gampông ata-ata lagèe. Mi sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Rukon meukawen peuet boh. Nyoe peureulèe lôn peugah nyoe. Bèk tamah-tamah rukon lam meukawen. Ha, nyang jak, jak ni, jak, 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 jak. Nyang peureulèe jak, jak ni. Kalau ada cocok dia, udah kawin, udah kah, belum kawin dah. Jak dia ju. Nyoe 17 tahun ke atas. Belum sensor. Lanjut dua ju. Ya, bah lagi. Aneuk miet. Udah peugah. Memang aneuk miet meunoe pi. Aneuk miet paih deungon ma. Deungon ayah cah nampak. Ya, aneuk miet lôn kalon toe deungon ma. Ilôn na pernah sigoe lôn nonton TV ni keu rumoh. Iduek sinyak lôn sampai mat bonbon permen. Yue buka permen, aku hayu baru. Mak deungon geuraya ni. Ihoi bak pada puma. Buka permen lah. Kèe sampéng. Hayu baru. Memang aneuk miet toe deungon ma. Aneuk miet dia ka geuuem buk mak, teutap seungab. Aneuk miet bai klik sak geuuem buk mak. Ah, seungab. Lain aneuk miet, ayah geuuem seungab. Aku teh. Ureueng agam beungèh, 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 pepet, pepet, dijak ka geuuem. Ah, ada buku hawa ni. Bukan apa lagi ureueng agam. Ureueng agam paling ék beungèh pepet keu lhèe uroe, sagai nyan ka migrain. Ureueng inong lhèe uroe geupeugah droe bunoe, ya. Ka pikiran ureueng agam. Balek keunoe, balek keudeh. Geuneuk tegur hana mangat, hana geutegur mengap-ngap. Meunan-meunan lagi. Maka lôn peugah bunoe, ureueng inong nyan luar biasa. Ka, hai. Rukon menikah. Rukon. Rukon peuet boh kan. Yang pertama, ada calon suami, ada calon istri. Nyoe bèk tamah-tamah rukon tu. Nyoe peugah pesta ka rukon tu. Ya peugah-peugah sampai 100 juta habéh péng ku, hana tamah lam rukon nikah. Ada hana nyan jeuet menikah. Rukon menikah yang pertama, ada calon suami, ada calon istri. Calon laki-laki dan calon perempuan. Cara pilih pasangan. Aneuk dayah kalian keunoe. Yo, nyang keuneuk-keuneuk meukawen. Kah lam phon mita tu, mita-mita teungku-teungku nyoe jigaul-gaul that piléh peurumoh bèk, beutari, beumantap. Rukon mita, tamita ureueng inong, beuna peuet boh peukara geupeugah Nabi. Nyang pertama, li jamaliha. Ureueng inong geumita ureueng agam, li jamaliha, beuganteng. Ureueng agam geumita ureueng inong, beutari. Na peureulèe tari deungoe? Sibrat peureulèe. Sép mangat takalon meunyoe lakoe tari. Geuwoe rumoh poh 12 malam, mantong seugar mata. Kadang-kadang lakoe dah tari, mugreb geuwoe sakét mata. Tengok. Lakoe tari peureulèe, sigoe-goe dia tawoe deungoe keurija hék. Tanyoe kontraktor deungoe, tanyoe teungku, tanyoe ustaz penceramah, tanyoe tajak keunoe tajak keudeh, taweng becak deungoe, meunoe-meunoe buet nyoe keudeh, ban tawoe rumoh ban takalon peurumoh. La ilaha illallah. Jika teungeut, abah itu ha. Oh, keuribon. Hana puléh hék. Meutamah hék dia. Maka tari nyoe juga penting. Hai, tapi tari ukuran jih bak droe tu. Meunoe, meunoe, meunoe. Watèe taneuk kalon peurumoh, calon peurumoh nyang tari kalon droe dilèe. Tabloe kaca cermin saboh beuraya bacut, tapeuduek lam kama. Takheun teuk, "Ya Allah, tari lôn, ya Allah." 25%. 25% tari tu. Meurumpok ureueng inong 26%, angkot. Bèk tanyoe na tari ganteng 25%, peureulèe peurumoh nyang tari 30%. Nyan neupeudeh, wahai dia ni. Adak jih na pilihan droe jih. Aci kalon, maka ureueng nyang meukawen-kawen nyoe kalon seukufu kalon. Lakoe tari, peurumoh tari, rak hi-hi dua. Jadi kalon. Malong teungku jauh that teungku, ilong tari teungku. Tapi lakoe lôn teungku, aku anco teungku. Ha, itu nasibmu lah. Memang ka meunan takdir. Ya. Ini meunyoe jak rumoh lôn, meunyoe kalon rumoh lôn, ingat lôn. Kiban hai ka lhèe boh aneuk. Hai lé iya. Maka lôn peugah lôn. Mita tari. Tapi nyang paleng peunteng lom tu, beutari até. Meunyoe ureueng inong na ureueng inong tari tu, piah na galak. Peugah haba judes. Oh. Nyan keu lakoe. Dek, abang jak bak keudè kupi ya, peubuet. Hana, jijak kupi bèk hana gaul sagai. Hai, poi kureueng dua ju. Bèk hana dua poi kureueng, poi pintoe. Nyan model ureueng inong. Hai, dah malah cit. Di ureueng inong tari kadang-kadang kon bak wajah. Tari ureueng inong bak até, cara geupeugah haba. Abang. Abang, hai, dia pikir. Kali ya. Ladôm tari kak nyan, tapi likot keuh, lakoe itu. Bang! Oh. Kenapa? Hai, mesra nyoe susah, tapi dah biasa beumesra. Beutôi. Di ureueng agam beumesra ngon ureueng inong. Di ureueng agam bèk ngon ureueng inong lagèe brimob hana mampu api. Na teuingat di jameun watèe neujak ujong blang, ya lé Satpol PP. Ingatlah kisah-kisah lalu sikit. Jameun han geubi teubiet rot pintoe lam jendela ni guru. Bak teungoh beuet ya tueng jameun. Bak beuet ya tueng jameun. Jinoe peugah haba ngon peurumoh lôn hana galak ureueng agam gasa. Dek, ureueng agam. Hai. Yo. Beda kau. Mungkin kamu kawin ngon Pampres. Beulembut ayo. Ureueng inong galak that keu ureueng agam lembut. Lembut keu peurumoh droe. Ureueng agam lagèe nyoe meubalek ibu. Meunyoe keu peurumoh droe, gasa. Meunyoe keu peurumoh gob, kok debu debu? Pengalaman. Pengalaman. Eh? HP kau jaroe. Assalamualaikum. Iya. Enggak, lagi di luar nih. Heeh. Boleh, boleh. Besok ya. Ya Allah. Nyan meunyeupati peurumoh gob. Meunyoe lagèe nyan gaya peugah haba, peurumoh gob. Meunyoe peurumoh droe, mana, Dek? Hah? Ngapain? Pulang terus. Udah jam berapa itu? Ka pupuk bama kita tapi nah. Nyang peurumoh droe. Kan ada oh ya. Maka lôn peugah, tari nyang paleng tari ni. Nyoe hom, sebenarnya jih meunyoe tapeugah haba nyoe mangat na di Teungku Baru dan Dara Baru. Tapi di Teungku Fajar ka yakin nyan nyang paleng tari. Eh, tengok. Nyang keuh hinan adik Allah mi. Eh, mi, hinan adik Allah mi. Neukalon keunoe. Di Allah mi geupeuduek tari bak sidroe-droe ureueng lheueh geupeuduek rasa cinta. Neukalon keunoe. Itanyoe meunyoe ka cinta keu si A, teutap si A nyang paleng tari. Eh, lôn kalon di SMA bak lôn, eh. Nyan meunyoe teungoh main cewek pun ikut. Eh, adik, cantik ki kok. Ya Allah, cantik kali kok. Nyan meunyoe teungoh galak, kenapa? Nyang cantik cinta bak jih. Watèe ka putôh dua pun ikut mak ngon. Inoe. Tak ujoe. Tak urahi. Pakon? Hana lé rasa cinta. Maka ngon rasa cinta lagot ureueng meununduk. Cantik ureueng bak maséng-maséng. Ladôm na ureueng agam gak peugah bak tanyoe. Ini. Kiban? Nyan lakoe lôn, peurumoh lôn kok tari kan? Nyan nyoe bonai gau ku. Tapi tu hana tari, hana mungkin. Lôn ku tak KPO. Man lagèe nyan tari. Igoe-igoe lé Nabi kan? Tari lagèe. Geukheun dia ureueng nyan. Hai, Ujmedi, hana teupat hidup bak igoe lé nyan keumangat. Iya, Bu, hinan keu Allah adil. Maka ureueng itam pih lagot, nyang manual pih lagot, igoe keu lé tapi-tapi, nyang metik pih lagot tu. Mandum lagot pakon? Karena na rasa cinta. Ketika ka geubri cinta di Allah, maka dialah bidadarinya. Maka ureueng inong sigoe-goe tanyong bak ureueng agam, "Bang, Bèk tanyong cinta, bèk. Bak ureueng agam bèk tanyong cinta. Kiban tanyong, "Abang, adék mantong cantik?" Cantik. Meunyoe geukheun cantik ikhlas até, berarti mantong na cinta bak ureueng agam nyan, ureueng inong nyan. Tapi meunyoe bak geukheun meunoe, "Adék mantong cantik?" Oh my. Nyan geukureueng cinta. Walaupun adék geukheun hana cantik, habéh cinta. Pakon? Karena cintalah yang membuat seseorang cantik. Itu yang meunyoe ka cinta ni bèk lé kureueng bak kayèe mamèh. Yang penting ka hidup rasa cinta. Maka nyang phôn meunyoe piléh peurumoh untuk beutari. Beutari. Mangat tadi. Ya, kalau tadi. Tapi yang paling tari akhlak. Akai. Ureueng inong akai beudôh. Bèk kuéh, pulang pané. Dewan. Ureueng inong, beuneuteupeu droeneuh ureueng inong, teumpat nyang paleng bahagia ureueng inong. Ureueng inong bisa mengatur rumah tangga walaupun tak boleh mengatur rumah tangga. Ureueng inong bisa membuat rumah tangga bahagia walaupun dia bukan pemimpin rumah tangga. Beuneupatéh. Gèt-gèt saboh rumoh tangga, bersinar saboh rumoh tangga, mewah saboh rumoh tangga, bahagia saboh rumoh tangga, tok gara-gara ureueng inong. Kamoe agam hana. Ya. I rumoh meunyoe ureueng inong sehat, rumoh-rumoh tangga sehat. I rumoh meunyoe ureueng inong mantong ék geumpép-pép, rumoh-rumoh tangga mantap. Ureueng inong meunyoe ka i rumoh hana lé geumpép-pép, ureueng inong meunyoe ka i rumoh hana lé geupeugah haba, rumoh-rumoh tangga hana sehat. Gèt rumoh tangga bak pép-pép ureueng inong. Gèt rumoh tangga bak seunyuman ureueng inong. Gèt rumoh tangga bak geuhayak di ureueng inong. Gèt rumoh tangga ureueng inong ka teu'ie. Rumoh-rumoh tangga hana gèt. Contoh, i rumoh na aneuk lhèe boh. I rumoh tangga ban tawoe rumoh, ureueng agam woe rumoh, geukheun lé peurumoh. "Adék, mandilah. Eh, ayo cepat, abang berangkat ni." Ngon su-su nyan keuh mewah rumoh tangga nyan. Ban tawoe rumoh, ureueng inong ka teu'ie, beungèh. Aneuk hana geupeureumeun lé, lakoe hana geupeureumeun lé, bak bungong janda bolong hana geupeureumeun lé, dumpeue hana geupeureumeun lé. Maka rumah tangga menjadi sepi. Kadang-kadang tanyoe agam pada tawoe, "Ya Allah, hana su lé peurumoh lôn." Jameun watèe gohlom lôn meukawen siduan, mangat keudéh rumoh. Jinoe watèe ka lôn meukawen dua, watèe lôn woe rumoh meupeureumeun kan. Baroesa cit u meulasah payah éh. Musoh tanyong, hana mangat. Yang bisa membuat warna dalam rumah tangga, ureueng inong. Maka beutapiléh ureueng inong nyang gèt, nyang phôn, nyang tari. Maka ureueng inong di rumoh beutari. Kamoe galak ureueng inong tari. Bèk lagèe mak lampir. Ureueng inong di rumoh ya, diôk keuriboh hana meuikat. Ikat lah. Adak gutèe-gutèe watèe tamong bèk sisa. Nyoe gutèe tamong laôt kak nyan. Ikheun mak ngon that tamong di laôt kak nyan. Dia pakai lhèe uroe tamong lhèe uroe hana jalan keluar. Di gutèe hana mè Google Map. Hana mau ada biang. Ureueng inong beutari. Ai, i rumoh adak solek-solek hana peue. I rumoh beumeunang boh lipstik. Beumirah aju. Nyang i rumoh boh beudak, oh ikat teungku. Bila peureulèe meunyoe hana aneuk miet nyang ka rayeuk, aneuk miet ka ijak-jak tinggai dua rumoh, keunong luweue-luweue éh, keunong bajèe-bajèe éh rumoh, bangunan keudéh. Beugalak, nyang peugah teuk, "Teungku, putra, lakoe lôn teungku kan hana galak lé éh rumoh. Geuwoe keu jula-jula malam." Eh, gak woe malam ko, na nini pelet di rumoh. Ilôn yue peugah haba sijeuem lagèe. Urusan droe. Abu, Abu. Kalau peugah haba sedang meunoe-meunoe nak geuteupeue. Kalau peugah haba serius that, oh. Kalau peugah haba meunoe-meunoe nak geuteupeue, oh, kiban beurumah tangga. Ai mi, beutari rumoh. Beugöt, beutari, peugah haba beuleumbot ngon lakoe. Watèe lakoe neuk jak intat, nak tingat. Intat trok bak pintoe. Bila peureulèe meunyoe gobnyan ureueng kantô, tah neuba neujok droen. Ipatu beuka siap, igoe gaki beuka siap. Neupeugah sesuatu nyang gobnyan ingat rumoh. Kadang-kadang pakon teuingat gobnyan rumoh, karena ada orang lain yang lebih di luar sana yang kemudian memberi perhatian lebih kepada lakoe droe. Lheueh nyan dak intat nyoe. Abang, abang jak keureuja, abang jak ilèe beuh, bang peuleuheun beuh. Nanti abang cok rhom ya abang woe, abang peugah na adék magun. Boleh nambah doa bak adék keu abang. Yakin lôn teuingat geuwoe rumoh. Woe kantô poh 12 teungoh 10 ka trok. Nyoe banyak itam mantong dengan kemarahan. Oi. Nyan woe teuingat. Tupot-tupot jeuet woe cit, hana payah cok-cok uroe that tadi. Nyan woe epeng 200 na neupo, breuh hana lé pat rumoh he. Geuneuk woe pikiran geuh. La ilaha illallah. Burung tujuh nyang tang-tang mantong. Meuleumbut. Hai, ureueng inong meuleumbut. Maka lôn peugah sabe-sabe bak dakwah lôn. Eh, malam-malam. Eh, mana? Mana? Malam-malam. Boh beudak-beudak. Ini uang. Igoe geusok. Nyan. Bèk sampai watèe malam ada hiat lakon abang. Apui tu ni. Bèe lagèe bèe naga. Di ureueng agam pih meunan, woe rumoh nyang meurukok, geusok-geusok igoe lé baru woe rumoh. Bèk dia puwoe piti gudang garam rumoh nyan. Bèe nyang masya Allah. Gurèe-gurèe nyang baru trok keunoe, ho, keudeh keunoe. Apa yue bui lé? Até ka beda dakwah. Ha, alhamdulillah. Gurèe-gurèe di dayah. Cukup mangat malam nyoe. Dari dayah, trok rumoh-rumoh, muslihat geude. Sok jakro. Cukup mangat. Makanya aneuk na yue bak dayah. Ah, na dayah luwa, dayah gampông. Kan? Semangat, até, semangat. Ka lakoe neubrôk, bèk lé brôk aneuk singoh. Di lakoe pih meunan ka paléh droe, bèk paléh lé aneuk. Bèk sama paléh lah. Bèk lomba-lomba paléh lah. Ya kan? Meunyoe ka lakoe paléh, neukheun lam até, "Ya Allah, lôn ka paléh, bèk paléh lé aneuk lôn, ya Allah." Nah, meunan. Adak na aneuk na meulintèe singoh gèt akai, jeuet keu ureueng inong, neueu bak meulintèe tanyoe. Rajin ibadah keudeh ka lagèe droe. Paléh. Dunia. Hai, ka. Beutari rumoh. Hai, i rumoh beutari ureueng inong. Ureueng agam pih beugaya bacut i rumoh. Mi, jujur lôn peugah. Ilôn meunyoe lôn kalon ureueng agam lawét nyoe, geuduek bak keudè kupi sampai poh 2 baru geuwoe rumoh sampai 2 lom hana kalon. Ilôn baru lôn woe-woe lagèe meunyoe na dakwah. Meunyoe watèe hana dakwah, kupoh kulôn kalon. Sama-sama. Nyoe kan, di ureueng agam, woe rumoh poh 2. Poh 2 geuwoe rumoh. Tok-tok di pintoe. Nyan bak pageue phon lagèe. Oh! Hei, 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 Bang Ayu. Ya, kau dah. Lagèe dari bantu. Ureueng inong bang beudai poh 2. Dia orang Bang Fadil, bang. Poh 2, bawa di kan. Pane na selera dia lo. Pane na mangat lo dalam rumah tangga. Sama-sama. Ayo. Ureueng inong beutari nyoe tadi. Teungku man kamoe ka lheueh meukawen jeuet tari ni, jeuet. Boh beudak jeuet, boh minyeuk wangi jeuet, lumpu jeuet, meusolek jeuet, tapi deungon niet untuk suami tercinta. Ureueng inong meunyoe na geuniet meusolek-solek, ureueng inong meunyoe na geuniet untuk boh-boh beudak meunyoe kon keu lakoe, maka huköm jih adalah hareuem. Apa? Beutari. Ureueng agam pih meunan, beumeugaya tanyoe bacut. Woe rumoh, ureueng agam, ureueng inong, bèk tanyong macam-macam, bèk tanyong macam-macam. Bèk peugah nyoe, peugah nyoe masalah, bèk peugah aneuk sakét, bèk peugah nyoe, bèk peugah jih, bèk peugah lakoe. Pura kita peugah phon, abang sehat, abang pajoh bu, abang jieb ie, abang na grah, abang meunyoe hék manoe lé. Meunan lé. Enteuk meunyoe na peunteng-peunteng ngon ureueng agam teungku cipét-cipét. Meunan nyang lakoe. Abang na kolesterol. Hana, asam urat sagai. Ah, na cipét beuteungoh jeuem, abang, singoh na arisan, 100 ribèe sagai, bang. Baru peugah nyan. Bèk bak pintoe, bak pageue takue. Bang, besok arisan jangan lupa. Nyang meunyoe kèe lakoe ni watèe tu. Gohlom meutanduek kapèe arisan 100 ribèe. Maka lôn peugah cara sagai rumoh ni. I rumoh sagai nyang peureulèe peugah ni, cara meulani saboh keuluwarga. Semua kita bisa bahagia. Meunyoe lôn tuan meunoe mi, kadang-kadang menganggap istri itu sebagai sahabat lôn tuan. Na teumpat-teumpat watèe hék-hék that, ilôn jujur, nyoe lagèe mah. Ilôn watèe ka hék-hék that acara teungku, le that acara teungku, le that kegiatan teungku, woe rumoh teungku, lôn éh bak lôn peurumoh. Nyoe teupeu jadi peurumoh. Abang lelah, abang capek, abang hék, hék, ku hék bunda. Hék até, hék pikiran lumpuh abang, hék badan. Jinoe. Pok, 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 pok. Meunan dia. Nyoe hana. Lakoe rot keue tamong, peurumoh rot likot. Hana mangat. Lakoe peugah haba ngon peurumoh watèe-watèe na peureulèe sagai. Hana mangat. Meureumpok hana dua. Hana mangat. Maka lôn peugah, meunyoe peureulèe bahagia rumoh tangga, pajoh bu sama-sama, ya. Saboh meja pajoh bu sama-sama. Mangat pajoh bu sama-sama. Cok uroe atau seupôt pajoh bu sama-sama sigoe. Atau cok uroe lah pajoh bu sama-sama. Watèe teungoh pajoh bu sama-sama, cit tatanyong, "Adék, kiban bak beuet bunoe? Kakak, sikula bunoe kiban, na PR?" "PR sabe ayah lôn yo." Peugah laju. Bèk geuhôi ayah di rumoh sikula. "Droeneuh kiban, bri nyoe?" "Kan hana, kan beulanja ka abéh, bang. Baroesa bunoe ka kumutang bak ahli nyan." Singoh ayah jok. Tateupeue keuadaan peurumoh teuh. Nyoe kon, dia bri inong pajoh bu di bak dapu. Nyoe hana pajoh bu paih ju. Kira magun. Cilek-cilek tu. Cok nyoe bèk u. Cok nyoe bèk u. Hana lé pajoh, dua boh mok. Kira geuyue na bak dapu. Nyang tanyong lakoe, "Adék hana pajoh bu?" "Hana, adék enteuk mana?" "Padahai enteuk man karak mok." Di aneuk inong cok saboh pingan bu jak duek lam kama di, sira handset deungoe lagu, ka bu lam kama di. Di aneuk agam cok saboh pingan bu jak duek yue bak jambèe di. Nyang meunan kehidupan, tak ada kebahagiaan. Maka ketika bersama-sama, woe kepada dasar. Back to basic, balik dulu. Ingat jameun. Ilôn meunoe mi galak. Watèe na masalah rumoh tangga, ilôn galak lôn peugah-peugah atra jameun. Mudah, na teuingat jameun. Itanyong lom, nyang toh bang, nyan dum le keujadian, nyang toh deh. Ana mudah. Ya, watèe tajak bak jurông nyan nyang na ayah, watèe gleb ayah, na teuingat. Beucerita-cerita atra nyan ku, untuk bu, bèk gadoh suntok lam rumoh tangga. Rumoh tangga hék. Hai, peutimang rumoh tangga ku hék. Pulang ureueng inong. Neuh, ka, maaf, bang. Itanyoe meunyoe jeuet ureueng inong hék pike, bang. Allah geubri sifeuet maséng-maséng. Ureueng inong cit kalon rumoh. Geupeubuet buet sasat, bang. Itanyoe taeu glah teuh. Ureueng inong geubeudôh poh 5. Beda ureueng inong ngon ureueng agam. Bak buet. Ureueng inong geubeudôh poh 5, ureueng agam poh 5. Ureueng inong lé geubeudôh poh 5, keumudian geuseumayang suboh. Ureueng agam pih geuseumayang suboh. Ureueng agam lé geubeudôh poh 5, lé geuseumayang suboh, geuéh lom. Ureueng inong hana. Ka bak dapu deh. Ka su meusén cuci. Nyan tu dalam kantong meusén cuci nyan. Teungoh geuéh meusén cuci, geuteumé tu jroh lé eungkôt. Ci, ha, ci. Ha, jroh lé eungkôt deh. Teungoh geujroh-jroh eungkôt ka geupeugah bu, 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 bu. Ka su blender deh. Teungoh tujoh kai beudôh aneuk miet. Kai beudôh aneuk miet ka geuteumé seumanoe aneuk miet. Dumpu geuteumé nari ya, sampai poh 8. Kadang-kadang bahkan ya intat aneuk miet, ureueng inong. Ureueng agam, poh 7.30 baru beudôh. Baru beudôh upi deh. Upi deh. Ureueng inong hék. Itanyoe meunyoe, maka maséng-maséng, neu, aneuk miet, geupike aneuk miet. Bak dakwah geuuem aneuk miet. Lôn teuingat lôn jameun. Watèe-watèe phôn meungandong, ma aneuk miet. Nyan dua lagi, bang. Cok taéh cagro tu. Ah. Di ureueng inong nyang hamil lagi, balek keunoe kon, keudeh kon, keudeh apa? Balek keunoe kon, balek keudeh kon. Ya, ini cukup meunan hana mungkin. Ini balek keunoe sakét, ikheun gaga ni. Apa? Aku sakét badan, meucupet inoe, tiat hana mangat lagèe, lagèe mangét. Nyan peue mangén, mata peue tuboh angén, adik. Alah, nak bercanda. Sakét badan. Itu cupit deh, no, no. Ureueng inong kueh. Cupit deh, no, ureueng inong. Kheun abang kai minah keunoe sakét. Ya Allah, sakét. Kata cupit deh, no. Dek, bak peue na sakét, Dek? Sakét, cit cupit bak peue, Bang? Adik, cupit ai teubiet inoe di keyon. Alah, hai, Bang, hai. Ureueng inong kueh. Nyan gohlom watèe melahirkan, sak melahirkan tu. Na aneuk miet. Di aneuk miet hana éh malam, éh uroe. Di uroe teuh nyoe han teungeut teuh, ijih teungeut ih. Watèe malam ijih beudôh. Pos kamling jaga malam ijih lagèe keunoe piket ijih. Itanyoe teungeut, hai tem teungeut mi. Watèe taneuk éh mi. Ah! Mimi, ah, mimi lom. Ka tanyoe, ha, lagèe daun tret-tret, ui, ka mimi. Ka teungeut aneuk miet, ban teungeut aneuk miet, ka na ureueng cuki hala sampéng. Ka teungeut. Pak jih hana manyak raya nyang ka jaga. Nyan ban hék di. Hana tamong lam bah. Kali ya. Kali ya. Kali. Bah. Nang runi ya. Ka, ai mi, saling mengharga. Neu ureueng inong nyang paleng gèt. Masa Nabi Muhammad na sidroe ureueng inong nan gobnyan Ummu Sulaim. Di ureueng inong nyan teungku sakét aneuk, geukheun buet lakoe, neu ureueng inong cara peugah haba ngon lakoe. Sakét aneuk geuh. Geukheun lé ureueng agam, "Adék, aneuk tanyoe sakét, tapi lôn payah lôn mita raseuki, kiban jeuet adék?" "Abang jak aju hana peue, aneuk lôn jaga. Aneuk urusan lôn, abang jak aju. Tapi abang jak trok 2 uroe 3 uroe, hana peue abang jak aju. Nyang penting abang mita raseuki, abang meunyaman. Beuh, nyoe aneuk ka urusan lôn." Mi abi sekalian, uroe keudua watèe geuneuk woe lakoe geuh, aneuk meuninggai. Sakét parah aju-aju, aneuk geuh meuninggai. Watèe ban meuninggai aneuk geuh mi, geucok geuh seumanoe aneuk bayi, geucok geuh seumanoe jikeurô geuh, geupeugah fan jikeurô, geupeuduek likot. Bak ujong kama geupeuduek sab likot. Poh 4 geuwoe lakoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Seunyum lom. Aneuk ka meuninggai. "Abang, abang baru abang woe. Sinyak tanyoe kiban, ka puléh?" "Leubeh gèt lah daripada baroe. Ka lumayan lah." "Abang, abang jak manoe lé?" "Ka agak manoe bru, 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 bru." "Abang ka ada khanduri, pat abang baju khanduri, ka baju khanduri." "Abang taéh jak agak, ka dua uroe hana meurumpok dua tu. Jak éh dik." Abéh éh mandum nyoe kheun tu. "Abang, meunyoe harta tanyoe geucok pulang di Allah, abang na seudeh?" "Hana." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Harta-harta Allah, non harta Allah, bèk lé harta tanyoe meuninggai geucok pulang di Allah, peue seudeh?" "Abang na seudeh kan?" "Hana." "Aneuk tanyoe meuninggai?" "Hana." Ureueng cara peugah. Nyoe mungkin beuna. Idangeue aneuk sakét, plu sagai BU. Meunan that jantong BU, neutelepon. "Abang! Kira-kira meuninggai aneuk rumoh." Padahai watèe geuwoe ureueng agam meuidong sagai. Padahai droeneuh di rumoh na hantu, bukan nyang na peugah. Maka lôn peugah meunoe, cara peugah haba ngon lakoe. Peugah haba ngon lakoe beuleumbut. Mi, lakoe droe teumpat syurga droe. Na peureulèe tamong syurga? Ureueng inong na peureulèe tamong syurga? Nyang mat kunci syurga lah lakoe. Walaupun hana hi. Ladôm na ureueng inong kheun meunoe, "Mungkin ma lakoe kèe mat kunci syurga. Lagèe awak jaga neuraka." Ladôm na ureueng inong kok paléh. Tapi peugah-peugah ureueng agam nyan. "Ma teungku lakoe lôn teungku, ma peugah meunan teungku. Meugeuseumayang dan teungku. Lakoe lôn teungku hana sapeue, beuet di gampông teungku ka sidroe nyang jak-jak beuet teungku, meugeuteu'oh sapeue dan teungku. Asai ka iba meulasah nyang sibuk ngon leumo lam weue teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meulasah ka iblang, meulasah blang teungku, nasyid blang. Ka geubai gobnyan. Lakoe lôn ka geusok jendok teungku bajèe tan. Sira jak manoe ka geutamong lam weue teungku. Deh, warna andok ka saban ngon warna bajèe teungku. Warna andok ngon warna wadan ka saban teungku, coklat bandua teungku. Geutamong lam weue leumo teungku. Mata uroe ka itrön bacut teungku. Lam leumo pih leumo coklat mandum teungku. Ilôn seubek kukalon, ya Allah, nyang tan lakoe lôn, nyang tan leumo nyan. Ilôn kubri lé tan leumo, tan lakoe lôn, ya Allah. Lam mugreb sabe-sabe lam weue leumo. Hawa, ilôn teungku kan hawa tan lakoe lôn. Kan. Mi, hai, beutari, piléh nyang tari. Meunurot droe. Ureueng agam boneng sineuk, meurumpok inong boneng dua neuk, lanjut. Ureueng agam hana igoe lhèe neuk, meurumpok ureueng inong hana igoe peuet neuk, hajar. Dan jodoh droe. Ureueng agam itam, meurumpok ureueng inong itam mamèh, jodoh. Lanjut. Ureueng inong èt, meurumpok ureueng agam paneuk, ancu. Lalu peugah mi, jodoh nyoe ka lheueh geupeuteunte lé Allah. Maka beutari piléh ureueng agam nyang tampan. Nyang tampan ureueng agam teuh, nyang tampan akhlak. Sang-sang dan ni meunyoe bayang-bayang meunyoe lôn jeuet lakoe, lakoe cukup seunang. Nah, nyang keu lam kawan nyan, ya. Nah, nyang keu lam kawan itu, seandai jih nyan lakoe tu. Kok bahagia udép tu. Daripada nyang jih nyan, ya Allah. Oh, hek tu. Mi, tapi nyan masing-masing. Kadang-kadang tapike nyoe mangat meukawen ngon teungku nyan gohlom teuntèe. Peurumoh lôn hana galak lé lôn. Jadi pike kan galak that lé lôn. Pada kalon mameh, sambereh, carông, jak dakwah, amplop le. Ya lah ulèe deh. Di rumoh lôn ni, pui tu. Abang, abang tiep malam abang jak ke? Tiep malam abang dakwah ke? Abang woe poh 12, woe poh 1, woe poh 2, peue sepi di rumoh. Nyoe keuteupeu lagèe nyoe ngon droe, meukawen nyoe ngon droe. Mangat lagèe lakoe gob nak sabe-sabe rumoh nak jak saho. Tamah aneuk-aneuk miet. Tamah aneuk miet, tamah aneuk miet. Ka lheueh nyan lagèe. Mi, mangat bak tanyoe gohlom teuntèe mangat bak gob, mangat bak gob gohlom teuntèe mangat bak tanyoe. Nyang paleng mangat lah ureueng-ureueng nyang tem syukur kepada Allah. Baru kala lakoe droe, alhamdulillah ya Allah, nyoe meurumpok lakoe laén pih tan. Sini nyan cit meulakoe tan. Alhamdulillah, nyoe lakoe ya Allah, walaupun dua aneuk. Lakoe jih nam neuk ya Allah. Jih macam-macam bahagia. Yang penting syukur kepada Allah. Nyang phôn peurumoh beutari. Kurang no, beutari, piléh peurumoh. Rukun nikah nyang phôn beuna calon suami, calon istri. Calon suami beutari. Yang kedua, calon istri beutari. Yang kedua, apabila ka sudah tari, yang kedua, beuna harta limaliha. Beukaya bacut lah. Adak ureueng inong beukaya bacut, ureueng agam kaya, beuna harta, meunyoe kalau ka kaya. Dup noe ka kaya. Kaya nyoe bak até. Yang keulhèe teungku, linasabiha, keturunannya, lihat keturunannya. Soe aneuk, peue aneuk teungku, aneuk teungku adak paléh, that-that paléh. Peue aneuk beulaga, insya Allah paléh. Nyoe, meunyoe ayah meukat sabe ayah pancuri, ijih mah hana jimeucu, tapi pernah pajoh hasil jimeucu ayah. Nyan jaga beugöt. Jaga beugöt ngon soe peukawinan. Maka taloh aneuk ngon soe meukawen. Oh, si inong nyan hana göt. Oh, si inong nyan hana göt. Peulom jinoe teungku. Oh, si inong nyan, nyan lahé jameun gohlom nikah ayah jih dua. Meunyoe tateupeue meukawen ngon aneuk muda lagèe. Kedua, yang keulhèe, yang keupeuet, lidiniha taribat yadak. Maka dengan agama. Yang paling penting kon cantik geupeugah. Yang paling penting kon harta, yang paling penting kon keturunan, tapi yang paling penting adalah agama. Ureueng meunyoe ka göt agama cit ka cantik. Ureueng meunyoe ka göt agama cit ka kaya. Ureueng meunyoe ka göt agama cit ka göt keturunan. Agama yang menentukan segala-galanya. Ai, peugah-peugah lebih dah. Jangan sampai terjadi pertumpahan darah antara kita. Orang saya sukon waro ada yang meninggal. Ya, lah banjir. Ya, gimana? Ya, musi hai. Hai, mi. Yang penting agam. Ureueng agam. Droe nyang ka lheueh meukawen, pimpin keuluwarga, pimpin peurumoh bak agama. Bèk ulok-ulok. Nyoe, jih nak peugah haba gampông droe. Ladôm ureueng agam ulok-ulok. Bèk lé keuneuk peubuet keudroe, keuneuk yue peurumoh droe hana peubuet. Sumbayang tan di agam nyan. Ya, beuet tan di agam nyan. Buet gadoh duek bak keudè kupi hana meurusan pih. Sapeue hana geupike. Hawa kamoe agam, kamoe agam. Kamoe inong bangkon, hawa beuna lakoe nyang rajin sumbayang. Ka hana jeuet keu imum, paleng kureueng na geusumbayang. Pulang geutendang imum di gampông sigoe-goe, ya Allah, kok bahagia deh. Geutendang imum di rumoh sigoe-goe mangat até-até. Ijak meulasah geujak bang-bang. Ya, ureueng inong, ureueng agam, nyan bang, nyan nyang bahagia keu rumoh. Geujak lakoe Kak Nah meulasah, Uluek Jeumpet. Bak balèe, lakoe Kak Nah. Geukheun bak Teungku Bili, Teungku Bili ureueng nyoe bèk urusan droe bang, pakon ureueng bang ilôn sigoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kak Nah teungoh geuduek ngon Kak Ni rumoh. Geudeungoe teuk Kak Nah, sang lakoe kèe. Geukheun bak Kak Ni, "Ni, nyang ka turi su nyan." "Soe?" "Lakoe kèe lah." Deungoe su sigoe teuk. Hayya 'alas shalah. Lakoe kèe kan? Ka pikir lakoe kah mantong jih bang. Lakoe kèe jih cit bang hai. Alah, kah baru nyan lakoe kah anggar-anggar hana mampu api. Singoh, deungoe lakoe kèe bang. Woe lah Kak Ni rumoh beungèh. Bang, beurani hak cah wak nyoe ni, keu sinah ya. Pakon, ya anggar-anggar lakoe. Ya peugah lakoe jih carông bang. Ya pikir lakoe lôn hanjeuet keu bang. Abang singoh neujak, lakèe Teungku Imum singoh neubang droe. Jadi hai bèk lôn hai. Hai bang, nyoe meunyo han tem bang nyoe bang. Bèk éh lôn. Nyan ancaman paling ngeri. Makiban dik, ilôn na pernah kubang jameun juara dua dik. Nah, pulang ka juara dua dik. Dua droe awak ikut kan. Juara dua, dua droe awak ikut kan. Maka gobnyan nyang paleng brok dulu. Ah, singoh geujak lah lakoe Kak Ani. Eh, Kak Ani ka duek ka na, nak panggal, nak balah. Allahu Akbar, Allahu Hana bar saboh tu. Ikheun Kak Ana, ni lakoe kah? Kau rupo. Ureueng agam beugaya lah bacut. Eh, kamoe kan adak le that péng ureueng agam, kamoe nang hana seunang. Adak di ureueng agam tiga that na jabatan na seunang. Tapi meunyoe ureueng agam na agama, ureueng agam toe ngon Allah, ureueng agam na ibadah, ureueng inong akan bahagi. Mi, beutôi mi. Na bahagia neuh. Meunyoe ureueng agam na seumayang. Neujaweueb, na deungoe lé koro neuh. Na bahagia meunyoe ureueng agam tajak beuet. Bahagia donya akhé, bahagia lahé ba. Amin. Nyan rukun nikah nyang phôn, beuna calon suami, beuna calon istri. Yang kedua, rukun nikah yang kedua adalah beuna wali dari pihak ureueng inong. Ureueng agam pakon hana payah wali. Ureueng agam bisa menjadi wali bagi dirinya sendiri. Maka beuna wali. Wali bèk wali pasék. Nyoe lakèe meu'ah Abu Ibu. Uroe nyoe le that ureueng-ureueng meukawen ngon wali pasék. Toh wali pasék, Teungku? Wali pasék adalah wali yang berkekalan dengan maksiat kepada Allah. Wali yang berkekalan dengan dosa-dosa kecil. Dosa kecil, dosa kecil, dosa kecil, dosa kecil, maka jeuet keu wali pasék. Geupeunikah aneuk geuh Teungku bak uroe nyan, maka hana sah nikah aneuk. Pakon? Karena gobnyan menjadi wali, wali daripada wali pasék. Jemaah. Dan lawét nyoe lôn kalon ramé that wali nyang taubat Teungku. Taubat ketika keuneuk peunikah aneuk. Sibuleuen teuk keuneuk peunikah aneuk ka mulai jak meulasah. Sibuleuen teuk keuneuk peunikah aneuk ka mulai jak beuet. Sibuleuen teuk keuneuk peunikah aneuk ka mulai jak seumayang. Sibuleuen teuk keuneuk peunikah aneuk ka mulai toe-toe Teungku Imum. Abéh meunikah aneuk, abéh seuleusai acara Teungku, gadôh dari meulasah Teungku. Nyan wali pasék. Ureueng agam nyang na aneuk inong nyang keunoe. Droe-droe nyang na aneuk dara, bèk lé lam maksiat kepada Allah. Bèk lé berkekalan ngon maksiat. Bèk lé keunong duek. Bèk lé tinggai seumayang. Pakon? Sayang droeneuh singoh watèe neupeunikah aneuk, hana sah neupeunikah aneuk. Keu meu'ah. Wali beugöt, wali paleng kureueng ka hana malem that, paleng kureueng geutanyoe bèk berkekalan ngon buet-buet maksiat kepada Allah. Wali bèk pasék. Nyang keulhèe, rukon nikah nyang keulhèe dua droe saksi. Nyoe mi peuleuheun. Di gampông nyoe lakèe meu'ah, ilôn apa adanya mantong. Di gampông kan non dum ureueng jeuet keu saksi nikah. Bèk gara-gara péng 100 ribèe saksi nikah, non dum ureueng nak dong saksi nikah. Saksi nyan peureulèe beutôi-beutôi saksi. Bahkan hana saksi nyang maksiat kepada Allah. Bèk meunan dum ureueng jeuet keu saksi. Nyoe ramé ureueng lomba-lomba jeuet keu saksi nikah gob. Ilôn paléng hana lôn tem. Na lôn jak-jak bak ureueng meukawen, bak ureueng meunikah, ilôn saksi. Hana siap ni. Lôn hana siap ni. Bèk sampai gara-gara nyoe hana sah nikah gob. Beubeutôi-beutôi. Ureueng-ureueng nyang terhindar daripada geujaga droe pada maksiat. Peuleuheun nyoe, saksi-saksi. Maka lôn peugah dia cit beugöt meununduk. Nak sah nikah gob. Nyang keupeuet ijab kabul. Ijab kabul nyan, geukheun di ureueng agam. Geukheun di ayah. Nyan ijab. Saya nikahkan engkau dengan anak saya tunai. Geujaweueb di linto di Teungku Fajar, saya terima nikahnya tunai. Nyan dikheun ijab kabul. Berarti nyang hana itamong lam rukon nikah putra, beugöt pesta. Maka hana peureulèe rayeuk that beugöt pesta, nyang penting kana mantong. Hana peureulèe cok péng-péng. Hana peureulèe cok péng-péng beugöt pesta. Hana peureulèe jak mutang beugöt pesta. Hana peureulèe jak cok péng bak ureueng kaya. Ureueng-ureueng kaya lam gampông peuleuheun. Ureueng kaya lam gampông bantu syara gasil. Meunyoe na ureueng mutang péng, meunyoe na péng jok. Tapi bèk peuriba-riba péng. Nyang tai keu riba nyoe. Utang 1 juta bayeue 1 juta 200. Hanjeuet. Utang 1 juta, meunyoe na jak-jak teungku awak-awak. Nyoe Pak Geuchik, nyoe Pak Geuchik. Na pike jeuet Geuchik, mangat that Pak Geuchik. Reng deh. Hanya hai, hai. Ramé that ureueng gantoe. Nyoe lakèe meu'ah. Geuchik ramé that ureueng gantoe. Nyoe Abu Imum jih kalon. Ingat lôn Abu Imum dari jameun ka. Dari jameun ka Abu Imum. Ho awak laén ka. Nyang muda-muda ho ka. Ya Abu Imum sèk-sèk ka. Teungku Geuchik jih kalon. Nyoe ka ramé calon deungoe-deungoe. Ramé awak na ék lom. Ineuk singkir ka geuchik baha. Nah, lôn deungoe-deungoe na. Beusiap geuchik baha, beusiap. Kaya, kaya. Dia ni sekalian yang mulia adalah. Cit meunan ni. Pakon lamba-lamba ék geuchik. Na jiwa ita. Keu na tu. Pak Geuchik pakon lamba-lamba ék geuchik. Tiga proyek. Na jalan, na pom, na tutu. Teungku Imum na sapeue. Patah proyek Teungku Imum, ureueng meuninggai. Bak ureueng meuninggai, meuninggai nyan. Na tamong péng, na sapeue. Maka lôn peugah lôn, bismillah. Ayo, hai, mi. Peugah pesta hana peulée, hana peulée meuta-uta péng. Meunyoe na itamong renteri-renteri lam gampông. Na itamong-tamong awak peupinjam-pinjam péng nyang ikheun pu bank, bank peuet na, cok peuet bayeue na. Meunyoe na itamong-tamong nyan, nyan aparat gampông nyang dong ikheun untuk usir. Bila peureulée peugah pamflet, dilarang masuk rentenir gampông. Peugah tu, bék kacau gampông. Bék sampai lam gampông nyoe budaya ata-ata nyan. Uroe nyoe Teungku, péng kon bak bank diacon. Ya intat u rumoh tu. U rumoh ya intat péng tu. Tanyoe uroe nyoe pakon tacok, HP tinggai. Tinggai tabloe TV. Tinggai gohlom na nyoe. Tinggai gohlom na jih. Nyan tinggai. Nyan peugah pesta ala kadar. Oh, tasie saboh aneuk kaméng. Peue peugah lé Nabi, "A'linu nikahakum." Umumkan pernikahan. Pakon payah tapeugah pesta beu pih? Karena nak iteupeue lé ureueng nikah bahwa aneuk tanyoe ka lheueh meunikah. Bék jeuet keu fitnah. Bék sampai lheueh meunikah malam, teungoh ka iba, um-um dua mak-mak jaroe. Ikheun ureueng gampông, "Ka meuzina aneuk nyan kah?" Ka meuzina, makanya tapeugah nikah. Tapeugah nikah dan tapeugah pesta. Nak iteupeue ka lheueh acara. Teungku Fajar, nyoe nasihat keudroe meucuti. Lam rumoh tangga le masalah, Teungku Fajar. Hana patéh nyang bak mak ni. Tanya pada tetangga, pakai plor. Lam rumoh tangga le masalah, Teungku Fajar. Itanyoe watée tameukawen lagée tabloe saboh sampan, taduek dua lam bot. Jaklah. Kadang-kadang na angén, Teungku Fajar. Kadang-kadang na geulumbang, Teungku Fajar. Kadang-kadang angén puténg beuliung, Teungku Fajar. Peuleueh. Lam rumoh tangga le that masalah. Meunyoe phon-phon meukawen nyoe, Teungku Fajar. Bée kasô mantong bée wangi. Lam kama mantong na boh kayée. Lam kama mantong mangat bée. Mantong gak meuhidang di mak. Mantong na dapeusi rayeuk-rayeuk untuk makanan tanyoe. Nyan sibuleuen dua buleuen, Teungku Fajar. Habéh nyan, Teungku Fajar, ka mulai meukliek. Sikureueng buleuen lahé aneuk miet, Teungku Fajar. Ka abéh ié. Masalah muncul. Rumah tangga tempat masalah. Rumah tangga selalu ada masalah. Yang membuat kita bahagia di rumah tangga adalah dengan banyak masalah. Masalah kiban, selesaikan. Rumah tangga, jangan pernah lari dari masalah. Bék taplueng dari masalah. Na masalah rumah tangga, hadapi. Pahami karakter istri masing-masing. Peurumoh lôn meupép-pép ureueng jih, meunoe cara kuhadapi. Peurumoh lôn teuiem, meunoe cara kuhadapi. Meunan. Di rumoh pun meunan. Meunyoe lakoe teungoh pép-pép, peurumoh iem. Lakoe ikah pép-pép. Iem mantong. Ureueng inong iem. Ka abéh pép-pép neukheun lé. Kasih bang. Oh, dia. Nak meurah ni. Minah. Karena meunyoe gobnyan pép-pép, droen pép-pép, muncul dua boh pép-pép. Ketika ramé nyang pép-pép lagu, ancu. Beukah lah, ting, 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 kan. Ramé nyang pép-pép. Pakon? Ureueng agam pép-pép, ureueng inong iem. Sebaliknya, ureueng inong pép-pép, ureueng inong beungèh-beungèh, ureueng agam diam. Senyum. Peue kèe-kèe? Ureueng inong meunan, peue kèe-kèe? Kana, kana, kah makin pép-pép, makin ramé. Ulok-ulok baju, mana mu? Bèk, bèk tegang rumoh, bèk tegang sabe ni. Makin le tegang, makin le aneuk miet. Bèk, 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 tegang, tegang. Meunan lé-lé dia kan. Meunan le miet lembut, bèk tegang sabe-sabe. Krot sabe-sabe meunoe. Lagèe Rambo sabe-sabe. Tegang lagèe dono aneuk pun. Agak he-he-he baju aneuk pun. Ketika ribut dalam rumah tangga, ketika kita mundur satu langkah, kita bukan kalah, kita untuk maju beberapa langkah. Ureueng inong ngieng keudroe. Ureueng inong, ketika droeneuh beungèh-beungèh rumoh, Ureueng agam geuteubiet dari rumoh, bukan dia kalah, tapi dia tidak mau banyak masalah di rumah. Ureueng inong teungoh pèng-pèng. Ureueng agam geuteubiet, geucok geuteubiet. Geuteubiet ureueng agam nyan tujuan adalah untuk menghilangkan masalah. Watèe geuwoe teuk poh 2, geuwoe teuk poh 12, bèk lé neulanjut pèng-pèng nyan. Nyan lôn keujadian meunan. Ka tawoe poh 12, ha, zlak rot. Inoe hak beureulôh, eh? Tahèk aku preh droe. Nyan nyang paih preh. Bak bintéh beureulôh. Ya, boleh, boleh, boleh. Mi, Fajar, Teungku Fajar, dalam rumah tangga akan banyak masalah. Siap. Kan droe keuh ka beutôi-beutôi cinta ngon peurumoh, eh? Ayo. Nikah kali? Oh, ka lheueh. Ah, nyang lé. Lôn pikir kalau menikah, lôn nyoe pikir-pikir aju. Kan cit bèk nyan, keunan cit na laén lom singoh. Cit malam nyoe nyang trok-trok ureueng, na kak nyan dari lom. Ka dua boh aneuk cok aju. Teungku Fajar ka siap, insya Allah. Tapi insya Allah, meunyoe lagèe Teungku Fajar ureueng beuet, icèt trueng jak beuet nyan. Jak beuet icèt trueng, ileumèe glah baru Teungku Fajar. Glah lapan. Glah lapan. Maka bisi baha, nyoe permintaan lôn sigoe teuk. Teungku Fajar teungoh peugöt rumoh daerah nyoe mantong. Peugöt balè-balè beuet saboh. Ha? Jadi adak-adak ulôn jeumpet bèk lé lôn jak. Bèk ulôn jeumpet ceramah Ustaz Junaidi trok sibuleuen dua goe jak keunan hana mampu habéh. Aneuk-aneuk droe lah inoe. Nyan teuk keunoe Sablang sigoe, Cik Girik sigoe, keunoe Sabang Plam sigoe, aneuk-aneuk droe lah. Udép. Ha, beutôi lagèe Pak Geuchik. Nyoe lôn salut that Pak Geuchik lôn, dan lakèe Fajar beuna dayah inoe. Beupeugah balè inoe, beuteupeue ceramah-ceramah keunoe. Pakon meunan cara peumulia aneuk gampông. Bèk tajak cok teungku-teungku jiôh, lôn sukon tajak cok keunoe hana mampu pih. Teungku-teungku keunong banjir tajak ba keunoe. Aneuk droe teuh na inoe, tapeumulia aneuk droe teuh. Nah, inoe pih ho nyoe. Ureueng rumoh mak ngon ayah Teungku Fajar. Ha, watèe Teungku Fajar bèk lé hôi Fajar. Teungku hôi, ié meunan peumulia ureueng. Teungku Fajar, nyoe aneuk-aneuk miet nyoe lôn hôi nyoe Teungku meunan tu. Teungku, Teungku, Teungku. Tapeumulia aneuk miet. Tapeumulia gob, tapeumulia aneuk. Maka Teungku Fajar, bismillah, boleh. Beuh, droeneuh beusiap. Rumoh tangga, walaupun Teungku that keudeh, le masalah. Ilôn na saboh keuluwarga saudara sidroe, meukawen ngon mi. Ngon mi. Bak salah saboh dayah di Aceh, rayeuk lah dayah kawin. Tapi keu kan gèt that, hana cit. Ijih mandum bak akhlak tuwoe mandum. Kon meucih aneuk jak sikula luwa hana gèt akhlak, teungku ka gèt akhlak kon. Nyang akhlak jih bawaan. Makanya adik-adik lôn nyang bak dayah, mita ileumèe. Tapi bèk tuwoe mita akhlak, adab. Peukong adab, peukong akhlak. Al-adabu fauqal ilmi. Adab di atas ilmu. Le that ileumèe hana adab, hana arti. Adab ya teuh ileumèe beuyub jeuet. Tapi saban adab ngon ileumèe, bereh. Nyoe keukurangan lôn kalon bak tanyoe. Bak gob tu, adab luar biasa itu. Bak gob adab gèt that. Maka uroe nyoe nyang paleng kureueng tu, adab akhlak nyang paleng kureueng tanyoe. Taeu aneuk-aneuk muda tanyoe kureueng akhlak. Aneuk-aneuk tanyoe kureueng akhlak. Pakon? Karena sibuk ngon mita ileumèe, kureueng daripada akhlak. Maka insya Allah tameulakèe perkawinan nyoe beujroh. Dan rumoh tangga merupakan yang terakhir. Yuk, yuk. Ureueng nyang ka lheueh meukawen nyang cukup bahaya teungku watèe untuk menjaga perkawinan. Nyoe nyang le that salah. Hana geutu'oh jaga daripada perkawinan. Maka le that ureueng nyang rhot taleueng. Ramé that ureueng nyang takalon bak geutanyoe teungoh lam berkeluarga, takalon di geutanyoe ureueng nyan teungoh geumeukawen, takalon di geutanyoe ureueng nyan bahagia, tapi di sisi Allah ureueng nyan ka rhot cre, ka rhot taleueng. Pakon? Karena ureueng inong ngon ureueng agam nyang meukawen nyan hana ileumèe agama. Nyang peuleuheun. Peuleuheun ngon atra taleuek tu. Neukalon keunoe. Leubeh ôh keunoe lôn peugah. Nyang ikheun taleuek adalah, nyang ikheun cre adalah putusnya hubungan rumah tangga, putusnya tali perkawinan, putusnya tali pernikahan, ikheun nyan taleuek. Ucapan taleuek terbagi dua. Beu mantong. Ucapan taleuek terbagi dua. Na taleuek sarih, na taleuek kinayah. Ada ucapan talak jelas. Jelas, sarih jelas, tegas. Jelas bahwa jih ka taleuek. Tapi ada ucapan taleuek kinayah, sindiran. Nyang peuleuheun, tanyoe ureueng agam peuleuheun. Maka geupeugah lé Nabi, ketika tanyoe beungéh ngon ureueng inong, diamlah. La taghdab. La taghdab. la taghdab walakal jannah. Jangan marah, jangan marah, jangan marah, maka bagimu syurga. Nyoe bèk beungèh-beungèh. Maka ureueng agam nyang teungoh beungèh kuri nyoe, untuk menghilangkan beungèh, duek. Ureueng agam beungèh teungoh geudong, duek. 50 persen beungèh gadôh. Teungoh geuduek mantong beungèh, 50 persen teuk. 25 persen teuk beungèh gadôh. Nyan cara Nabi. Maka ureueng-ureueng agam nyang kuat-kuat, nyoe ureueng agam teungoh geupeugah beungèh. Nak bèk beungèh-beungèh, kata Nabi. Nyoe, hai. Taleuek teungku, cukup bahaya. Uroe nyoe le that pasangan perkawinan suami istri nyang hana muphom teuntang taleuek. Akhé buet mereka berkeluarga, peugah teuk keluarga karu sabe-sabe, peugah teuk keluarga hana bahagia, pakon? Karena lam keluarga nyan hana lé ridha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mi, nyang teuh ikheun taleuek sarih, taleuek nyang teugas, ni, kutaleuek kah, kucre kah, selesai. Tidak butuh kepada penjelasan, tidak butuh kepada surah, tidak butuh kepada tafsir. Bahwa geutanyoe ureueng inong ka italeuek. Ada rumoh Kulalong meunan cit. Nyang karu-karu biasa telat-telat trok. Rumoh Kulalong, ada rumoh Kulalong. Le telat trok karu lom. Ya, Bu, amok rumoh Kulalong. Kah, ayo tu. Taleuek sarih. Kutaleuek kah, kucre kah, selesai. Ureueng inong woe bak mak. Bèk lé meuhubungan ngon ureueng agam nyan. Taleuek. Nyang keudua, taleuek kinayah. Taleuek secara sindiran. Contoh, ai, kayèe woe bak ma geuh. Kayèe woe bak ma geuh. Ka hana tateupeue geutaleuek, hana geutaleuek. Jak woe bak ma. Tatanyong ureueng inong, "Maksud abang peue teuma, kutaleuek kah?" Kan hana, kayèe woe bak ma geuh. "Maksud abang peue teuma?" Kan ka mita bu ju taleuek. Dah lagi taleuek lagi ka mita bu. Taleuek sindiran, kinayah, harus membutuhkan kepada makna penjelasan. Ureueng inong ban ka geutaleuek, pinah. Taleuek sa, taleuek raj'i. Lheueh taleuek, masa 3 buleuen nyan, masa idah nyan, jeuet muwoe. Rujuk kembali. Taleuek dua, jeuet muwoe. Taleuek keulhèe, han jeuet muwoe. Nyan beumuphom aneuk-aneuk nyang meukawen lom nyoe. Idaneuh ureueng syik beuna ileumèe keu aneuk Nabi nyan. Bèk sampai aneuk droe, aneuk inong droe ka italeuek padum-padum goe, mantong na lam rumoh agam nyan. Lahé aneuk trok peuet boh limong boh, aneuk jeuet keu aneuk zina. Man meunyoe ureueng agam ka geutaleuek teungku. Ureueng agam teungku ka geutaleuek ureueng inong. Kamoe ureueng inong han meuteun ngon ureueng agam nyan. Kamoe ureueng inong teungku han meuteun, han pike lé ureueng agam nyan teungku. Kamoe hana kuasa untuk taleuek ureueng agam nyan teungku. Kiban cara nak putôh kamoe ureueng agam nyan teungku. Han pike lé abang nyan. Lhèe thôn ka kusabar. Na ureueng inong meunan, han pike lé ureueng agam nyan. Abang, maaf, tapi ku. Dua boh dua, tapi seumayang hana. Barang tahu buka yang seumayang tu, ketipak lôn. Nah, mudah-mudahan ureueng agam. Lôn hai beutôi, geupeungeut lôn, tapi ku geuseulingkuh rata sagoe teungku. Nyan jameun geupeugah gobnyan kontraktor. Tapi gobnyan kontrak kotor. Hana sapeue beh kejadian, teungku, tapi geupeungeut lôn, teungku. Nyan, na ureueng agam dia. Maka ureueng inong boleh juga, ada haknya lewat fasah. Na hak dia untuk fasah. Kiban jeuet fasah ureueng agam, nyang phôn, ureueng agam pembohong, penipu. Sigohlom kawin peugah meunoe, peugah meudéh, lupa yue dia kali meukawen kan dulu. Nyang keudua, ureueng agam sakét, na sakét, nyang sakét nyan mendatangkan kepada aib. Termasuk teungku, peugah droe Rambo, Pak Haji Dono. Nyan termasuk. Nyan jih. Peugah Pak Hakim, Pak Hakim. Lôn Pak Hakim, keuneuk cre lakoe lôn. Keuneuk fasah lakoe lôn Pak Hakim. Ka geutanyoe Pak Hakim, pakon anak Pak Hakim. Nyan lôn pun kisah lôn seudeh droe-droe Pak Hakim. Hai lé beutôi Pak Hakim. Tiep malam kejadian. Memang neukalon lôn Pak Hakim lagèe nyoe, tapi meurana até lôn Pak Hakim. Lhèe thôn ka kusabar. Meunyoe bak gaya ka jeuet lah, Pak. Bak kejadian hana sapeue, Pak. Watèe pemanasan sepak bola mati sôk carông, Pak. Watèe lam permainan penalti hana ilôn, Pak. Ka, mi, ureueng inong pih na laén-laén lom, na fasah, le lah laén-laén. Na nyang payah jeuet bayeue teuk, ureueng agam barô geutem cit na bayeue, na lam Al-Quran dan dunia. Mi habis sekalian, ya Allah. Tameulakèe bak Allah beuseulamat dunia akhirat Teungku Fajar geutanyoe. Tameulakèe Allah beuék geuba rumoh tangga gobnyan, beujeuet keuluwarga sakinah mawaddah warahmah, dan tameulakèe bak Allah saboh teuk. Tameulakèe bak Allah keu Teungku Fajar singoh beuna bagah, na sinyak, na keuturonan. Maka salah saboh ureueng inong nyang gèt geuyue mita lé ureueng agam, ureueng inong nyang subur. Suci. Ureueng inong nyang subur. Maka piléh nyang bijut-bijut dah. Kata idong goyang. Nyang masoe-soe lah bacut. Bèk piléh raya dah. Bèk lagèe simpati dua pintoe. Double decker. Pintoe bèk rada mah. Nah, macam tu. Nah, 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 nah. Dek, bakso. Nyan cocok Teungku Mak meugah nasi. Tapi gak bakso keuleueng. Bèk biar raya-raya that. Jadi nyang biasa. Nak beri ureueng inong gagah. Nah, subur ureueng inong. Yue mita ureueng inong nyang subur, ureueng inong nyang menarik-menarik yue mita. Insya Allah. Teungku Fajar tiga tu doa bak ulôn tuan. Insya Allah, nyoe doa abang. Doa abang keu adik. Insya Allah, Teungku Sunar, terima kasih. Hai, tak ada peugah haba beliau. Nyang peugah haba meunan nyoe, peugah haba keu hawa. Hai, peugah haba masalah meukawen. Pelaminan ini ke? Kita nyoe lhèe uroe na dua rumoh kan? Nyoe haba. Abang-abang lôn, nyang ka umu-umu karab 30, meukawen, bang. Bèk meulalé lé, bang. Bèk singoh watèe na aneuk dan meukawen umu 40, droen tuha, aneuk tuha. Atau droen tuha, aneuk lahé. Oh, meunan ramah, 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 oh, meunan. Abang-abang nyang lôn meukawen. Hana payah peutimang-peutimang that keudéh. Nyang penting beuna aga. Mita ureueng inong mantong nyang jih seumeubeuet aneuk. Iteupeue kheun, "Adik, ayo baca doa tidur. Bismillah, bismika, Allahumma ahya, wa bismika amut." Kan ka beureh ureueng inong. "Adik, makan dulu, baca doa makan, sayang. Allahumma barik lana wa qina azabannar." Dah pintar, adik. Ayo, baca doa untuk dua orang tua. Rabbighfirli wajburni. Tengok ceria juga. Hanya nak benar-benar benar. Benar ni, Bu. Ejek tingkatnya mentai, dia peugah-peugah kaji tu. Adik, ayo ngaji sama bunda aja. Nyanyi ngaji. Urina. Sama bunda sini ngaji aja. Enggak lah, Mak, mau numpak ngaji aja. Enggak, kalau Iqra sama Mama aja. Enggak usah mama orang lain. Nanti ada adik udah Al-Quran, baru sama orang lain. Beuna ni Teungku, Urina. Galak. Yo, Urina nonton TV 24 jam. 24 jam. Leueh nonton TV lom. Babah coklat tapi-tapi. Lagèe udép leumo tu. Bèk meunan lah. Beumeugaya bacut, ada gua lakoe. Abah. Bèk ada gua lakoe. Ka dudoe sampai domroh dah. Geu beulakok, nyang tah domroh, nyang tah peurumoh kèe. Ada meulilé nyang tah-tah dah. Salah. Bapak peurumoh lah. Bapak peurumoh lah. Bapak orang. Ayah. Ayah. Ayah Fajar ho, mak Fajar ho. Kau nak kalau nak cucok dua. Mak ho, mak. Hai mi, alhamdulillah. Nyoe geuakui Pak Geuchik, malam nyoe di Meulasah Blang Kandang. Malam nyoe di Kandang na saboh seujarah neupeugét di keuluwarga droe. Beutôi Pak Geuchik? Saboh seujarah geupeugét di keuluwarga droeneuh, bahwa keuluwarga droeneuh uroe nyoe geupeugét saboh pesta peukawinan, geuundang teungku dakwah peugét dakwah. Mi, lôn siap. Bismillah. Lôn siap apabila singoh na rumoh-rumoh laén, terutama di Kandang. Terutama di Meunasah Blang nyoe. Na rumoh-rumoh laén nak peugöt acara pesta nyoe. Undang ulôn tuan untuk isi ceramah, ulôn tuan siap. Teungku, kamoe hana péng bayeue Teungku. Kamoe hana péng ngon jok seudeukah Teungku. Hana payah. Bu neubi mantong. Bunoe Teungku sunat, geutanyoe bak lôn lam mantong. Teungku, padum lôn jok seudeukah. Jadi baru. Lôn kheun, ikhlas hati. Péng bukan ukuran. Bukan ukuran. Ulôn tuan alhamdulillah na péng. Ulôn tuan pegawai negeri. Ulôn tuan guru sertifikasi, wakil kepala sekolah, na péng. Insya Allah. Tapi dijok lah bacut. Kan bacut kamoe. Amin ya Allah, ya Rabbal. Dah, ayah baca. Lebih. Ho, Pak Ahmad deh. Halo, Bu. Malée, ureueng agam rayeuk malée. Nyang keunyoe ureueng agam nyang na iman, ureueng agam rayeuk malée. Nyang hana iman, curi nyoe, nyoe. Ha, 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 ha. Malée kali. Amin ya Allah, ya Rabbal. Mi, sehingga tetangga-tetangga bantu. Beuh, mi, ijak tajak bak gob, ijak bak tanyoe. Payah cang bawang bak gob, cang bawang bak tanyoe. Bantu nyoe. Bèk bantu pabéh, bantu. Na leubeh gampông peunyakét nyang gunggu isi. Nyoe, keureutah leubeh rumoh. Habéh gunggu gob. Boh-boh manok gasien leubeh meusapat. Tiep-tiep gampông na, nyan nyang muda-muda nyan peugadôh lé peunyakét nyan. Nyan peunyakét nyan, bantu, bantu, beuikhlas, beuikhlas. Adak singoh watèe neuwoe hana geujok sapeue, bèk beungèh-beungèh. Maka watèe tabantu bak ureueng meukhanduri gob karena Allah. Bèk tapeubuet dari beungoh sampai teupot, dari lom pèt-pèt. Hai bang, tak hai. Pakon, kujak bak rumoh kak nyan. Dari beungoh kai kuduek inan sampai seupôt, meupèng 10 ribèe ngon ié, rhah bajèe hana geubi. Ha, berarti tanyoe keureujakan karena Allah. Karena Allah. Bantu inoe. Singoh peugah jeuet peugah-peugah aneuk muda, bantu aneuk muda. Oke ya? Siap ya? Aneuk muda ayolah. Aneuk muda, peue malam ka dakwah? Malam Minggu. Malam Minggu, Umat. Ulôn tuan di Aceh Tamiang. Meunyoe kon di Aceh Tamiang, lôn jak. Ya, seumangat. Di Aceh Tamiang. Payah beusemangat ureueng gampông. Meunasah Blang biyue marwah Meunasah Blang keumbali. Ghirah. Peue kheun? Ghirah. Gairah Meunasah Blang nyoe biyue keumbali. Bèk gadoh takalon, Meunasah Blang. Oh, mabuk. Ada deungoe. Meunasah Blang. Ada deungoe. Meunasah Blang. Syik, syik, Meunasah Blang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والبركة والشفعة والهداية إلينا، خصوصا إلى أهل هذه الجماعة، يا الله، يا رب العالمين. اللهم ألف بين Teungku Fajar. Siapa nama istrinya? Munawaya. اللهم ألف بين Teungku Fajar wa Bunawaya كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين علي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء، وألف بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. واجعل السكينة مودة ورحمة إليهما في زوجهما التي. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Oh, ada, ada. Berjalan. Untuk berkah acara geutanyoe bak malam nyoe dan sampai singoh, tameudoa dan tameuseulaweuet sigoe trok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, diberi berkat ya Allah. يا نبي سلام. alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mi ngon Abi, doa keu lôn. Insya Allah, lakée mantong meusihat lôn. Sabe-sabe lôn dakwah lam ibadah kepada Allah, bék ingat-ingat keu peue laén, bék ingat-ingat keu harta, bék ingat-ingat keu dumpeue lah. Yang penting kepada Allah. Nyoe lôn baru habéh jadual teungoh awai buleuen 2. Nyoe lam buleuen 1 nyoe sekitar lhée malam teuk nyang na kosong jadual. Nyoe jalan sabe, jak sabe. Dan lôn tuan nyoe lôn tanyong-tanyong dari pane, Lhoksukon, dari pane, kadang-kadang jeuet dari Kandang. Karena lôn bangga cit gampông nèk lôn tuan di Kandang hinoe, dan lôn tuan bangga menjadi cuco salah seorang dari ureuëng Kandang hinoe. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.